Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Mohon Sing Ronghang APHLC rat chori atum aphan diya chohang vek nangji pusi APHLC Duarbagori atum pen sodak pen pachini pon. Ongkrong LP School along JJM scheme pen ringvel kehut tangka kechopanglim det abangphu aphan sodak pen ingsai vek nangji pusi Karbi Lo Charli Asong Hamren Head Branch atum pen kehang pon. North East Railway Force atum pen me 11 angbong pen bang 23 arta kechumhek ariso ejang atum aphan kepajok pon. Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya Deithor SS School along Girl Hostel along kacharli bom atum non dopon bomlo. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Chiti niphai 19 arni APHLC Duarbagori constituency atum pen pherangke amei kangni pon. Labangso pherangke amei along APHLC Duarbagori ameiphu Modon Sing Ingti pen kaningje pon atengke, inut Mohon Sing Ronghang abang APHLC rat chari atum aphan arjuno dak alam ningje ponsi YouTube along semi upload ponlo. Karbi Anglong hini district lapen ke Dima Hasao district along kedo APHLC rat chari atum aphan lapusi lam kangli pen kaningje pon pen YouTube along ke-upload pondet abangke APHLC atum aphan kelang rop ajoinelo. Labangsi Mohon Sing Ronghang abang APHLC rat chari atum aphan diya chohang vek nangji pusi APHLC Duarbagori ameiphu Modon Sing Ingti pen sodak pen pachini pon. APHLC puchot kali, Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao along APHLC klembang atum an sitame laso alam abangke nelitum karjulong nang sitame nelitum ining chetheng un-e labangke. Kopi pulo ma pulote alangli Mohon Sing Ronghang pusi pu, alangli nelitum APHLC aphan jumeme jununu nangkipu pule nelitum jongnam dia sita hingon. Athema alangli kipu lapu henlo, APHLC atum a-leader pen APHLC atum ke lam keme lok lok si kethan. Kethan the ke komane latrine kedam tangho, mane lang chinglu tangho, mane pinangso keberap tangho, lahai an lo kethan the pusi alangli kaningje. Sitame lahai alam abangke nelitum ahok, APHLC atum ke lam ke akeme lok si nelitum ke kethan. Akehingno ke badu aphanta, Karbi aphanta nelitum than ponpe. Sitame alangli nangkejongdun ke lalo, APHLC a-leader atum ke lam keme lok lok si kethan pusi kechiklo. Sitame bang aphan kangton lok lok, kangki lok lok pusi alangli nelitum APHLC aphan lam nang-arboklo. Sitame nelitum kipudamji abangke lalo, ahok, alang kipu, alangli kipu ke lalo, comment along akeme isi sita ave pu. Lasi la ahok lo laso alam abangke, komane comment along APHLC amen chikrong pen, APHLC party chikrong pen, meme hingnono social media along akehingno tokdundet tahai. Sitame lake nelitum APHLC amonit pu nangli jongdam dak un-e. Athema ladak ke nangli arje theklongle. APHLC keklem abang kali ne kelanglo social media along. Lasi lason dak thaksi nelitum kedamtang sitame nelitum APHLC amen pen anong no nangkejodun poisa tangka maha kerung pen tanglo. Lason dopiklo APHLC amen pen pen APHLC a-party ba klembang pu chikrong. Je a-secretary, a-president, a-central committee, LA along keklem abang pu lason chikrongpo tangka kerung RTI amen pen. Dopiklo. Laso ajoine si nelitum Central Committee along sitame lason tangka maha kerung tak kerung group nelitum APHLC aphan nong no nangkejo dopik ajoine si Central Committee along sitame non abangke nelitum APHLC pen chiparailo je ladak Rajesh Tisso lapen ke Jeki Terang atum, latum a-seal stamp ave, deputy tangka maha kerung pen ke nelitum APHLC aphan nong no nangjo nanglongle, ma mo non phit ke nelitum aphan lason nang akoi vanri pu. Central Committee along sitame nelitum APHLC along kechingvai dolo. Lason nong no nangkejodun tap, APHLC a-party nangchikrongdun tap, APHLC amonit nangchikrongdun tap, lason pen nelitum a-party aphan nong no nangkejodun, lapen nelitum a-party aphan kevang jilang an sitame party along sitame nangkepingnodunji aphan nangbor-idun. Lasi nelitum hala sitame chingvai ponlo. Hei son thakthak si Non social media along pusitame, komane APHLC atum amen enpo social media along kalili kalanglang tok. Sita la me la ke nelitum APHLC aphan nangkoi lap no. Pen nelitum APHLC amonit lo pu nangli ko, nangli kosonsi kejong dam. Nangli arje theklong ma theklongle. Lasi nangli lason alam keningje APHLC atum ke bang aphan kangton kangthi lo. Lasi nanglitum leader atum, nanglitum achamcha aphan lam chethan tha chepare tha pu nelitum kosonsi kechethan pu kosonsi chepare pu. Nelitum amu, nanglitum, nangli amonit jong dak thek ma. APHLC amonit lo lake pu jong dak thek ma. Thekthe. Lake social media along ketok chok. Lasi hala ketok abang ta nelitum APHLC amonit lone, kali lone, kalang lone, nangli jong dam thek thek. Lasi nelitum amonit pu nangli lason kejong dam abang ke thekdak, amonit chinidak si nangli jong dam nangji. Lasi nelitum APHLC along keklem a-leader atum an ke, ba APHLC along keklem atum an ke, pini LA along puna central. Nijang Karbi Anglong Hamren Municipal Board keparpon lakha kethom Nokrong LP School along labangso school along kacharlibom klemsomar atum aphan mesen pen kejun alang avarsai kipiponji aphan pura government atum pen tebe JJM scheme pen isi ring well piponlo. Lapen labangso ring well kihutponji aphan semi contractor Langmi abangsi arpu dengponlo. Bonsemi Langmi Timung abang tangka amek kedo ajok pensi labangso ring well patangponpesi tangka lakh isi ra suri phokep an atangka chopanglimdetlo. Labangso alam aputhak pen Nijang Karbi Anglong Hamren Karbi Lo Charli Asong Head Branch atum pen chepatirpiponsi chithi niphai kre-sirkep arni Hamren PHE Department along an palidamsi lapuson kechopanglimdet abangphu Langmi Timung aphan kesodak pen ingsai nangji pusi alanglitum pen choningri alo mate pinpur alo semi pi pajirponlo. Labangso pinpur alo kepajirdam-pon along Hamren Karbi Lo Charli Asong Head Branch amaiphu Timothy Rongpi, Jirjar Rongpi, Mohon Bey atum chetongdun. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Lo Charli Asong Hamren aropi pen PHE Hamren Division Executive Engineer arideng labangso complaint letter kapele nangkok mate kipi nangkok alamthe ke lapusonlo. Je JJM scheme, Jal Jeevan Mission a scheme pen LP school along, jasemet dak Nongkrong LP school along under ward number 3 Hamren Municipal Board keparlo. Labangso Nongkrong LP school along abangke ring well pilo JJM scheme pen, sitame hadak abangke lang harlung isi ta junlonglelang. Lang harlung isi ta junlonglelang student atum sitame a-bill abangke draw-etlo. Lake neli le kaningje alam lilo dak technical officer lasi nangkethandun alamlo, bill ke draw-etlo. Tangte nelitum pen kipudunji abang lalo. Akam chokchelang pen le kosonsi bill pidetlo. Lake departmental ladak latum failure lo. Departmental atum ladak understanding dodunkok apotsi lapuson kacheplanglo. Lasi dak nelitum kaningjeponji abangke lapulo. Not only Nongkrong LP School, Hamren at la division, PHE division angkang arlo ke-ongdung adim lapuson jongsi dokok pulote nelitum pen langdingde, lapen lapuson jongsi thekthulong pulote angsong an sitame state level mate Dispur an sitame nelitum labangso alam abangke complaint abangke peleji. Lasi choningrilo Karbi Anglong Autonomous Council PHE kelangpon akehai Monsing Timung, nangli sitame lapuson a-allegation abangke nangli department along abangke kachepavedetji aphan nangli ta chebor-idunnon, jongsi mo dokok pulote la abangke a-department pen kadokave ladak abangke complaint abang le rapetpo. Lasi sodak pen itum pachini kangtung ke lalo, akam kechokche pen jongsi non kephrang bill kipi pote lake nelitum sodak pen chesongji. Non labangso akai ahut me heno amonit atum kachingvui kung ahut inut banghini atum arta kechumhek ariso ejang atum aphan lamthu lamdok chobai pensi angtan kepon pen sai kechoklem sitame penang an dopon tanglo. Labangso alam aputhak pen sitame North East Railway Force atum pen kedo kachrok tok ajok pensi North East angkang along kedo prekjam railway stations along pen kedamtang chithi niphai nerkep pen chithi niphai throksi arni an bang 23 arta kechumhek ariso ejang atum aphan pajokpon longlo. Labangso along kacherapdun inut abangphu kepon kevan abangphu aphan sitame raikom sakhi atum pen nep ingnangpon longlo. Lapen ke labang 23 arta kechumhek ariso ejang atum pen sitame arju peter tokji puthot ahem an kethondunji aphan sitame sai dengpon longlo. Non ove kimi atum mate klemsomar atum aphan so-arloso atum aphan sitame toklang anat kepaphrang pon thekji aphan pura lakha 21 Duarbagori MAC constituency keparlo pon Deithor angkang along kedo Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya Deithor Higher Secondary School along lapen girl hostel sitame kimrang pon patang ponsi labangso girl hostel along sitame kacharli bom klemsomar atum pen kedo pangcheng pon bom tanglo. Lapen toklang kacharli bom atum pen sitame labangso hostel along ke bang 30 aphansi sikdang pi ponlo. Lapen non amat ke lapu anat kecho kejun lapen lang avarsai pen kedo-an ason avarsai ta mephun lang pusi than pachini pon. Lapuson mesen avarsai kipi pon thek pon ajok pensi Deithor havar arat atum pen sitame non kikhi bom EM Richard Tokbi aphan ta kechoro pajir pon. Telai student. Student ke non amat ke bang 28 ansi dolang bo. Itum bang thom. Bang thom. Ni ajo ta dolang bo, adap pen, adap breakfast, anerlo aningve. Do ke to dak si donangji pulo tame nelitum abang ke hem pen siksak dak mati. Ya. Masi pu si larvoi lo. Kalang de. Ya, ningve si bang pu damlo pote not kaprek banghini dopo, kopu inut damte ako banghini dopo, so si larvoi. Ante labangso. Ke do-et lo. Do-et lo ti. Bathroom an tong sok ta mesen. Lang ke mesen ti. Tangte nelitum karju. Ke hala last room an lo angsong anat tu. Lake lipi. Apa elo te do ke do meji. Kalang de. Mara along penan ta do pu, ini, Daihuri. Daihuri. Apor tang ke an, di ganar lo ke 1 baje. Ba student aphan fees en ma la, an kepacho dam? Non amat ke ave. Kalang de. Mo phi bang si chini dam de rat de. Sitame non kedotang an bang ke fees ta ke-en pu bang ke. Chini lang de. Nangli. Pini Karbi Longri Abirta abang ke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thakmi kardom.